cibang nili sami kita lihat sepi aprang sip berda tepi arjuing tha Rongkhang constituency kecheng executive meeting amai kang nialong Congress APHLC lapen ASDC atung BJP along cepa ogdun. Ake hello kacong datam pen quarantine kedonang atumapan blok pen Asonson scheme deng ponpu kapangda. Pungaji PS men BJP Congress lapen ASDC song pen CEO ponsi don plikep aratatung APHLC along cepa ogdun. MAC Richard Tok biapan Arlong Chonghu Chekso kakojan arat towar keselam pijiapan towar solang ding lopu chuningri. Khat-khati pulis atum ongdung ahor KR kenep dunlong. Rongkhang constituency apartment pini Ham Lokrok mini stadium hall along pini kechengsi BJP claim bangamai kangni BJP Mondal Committee amai pu Bimol Timung Cepahem Pupon amai along MP Horen Singh Belapen MLA Dr. Mansing Rong Piatum Chetong Dun Bangso amai along non kebang MLA kilik intang rakpen kilik cepahai ponji aphansi bidi sore hai hui chethan chimumpon MP Horen Singh Bepen lam ke jai pon atengke non BJP sarkar ke wang pen ke Rongkhang arlutami Towar pendang lok mini stadium lapen kaprek asai setame kaching thurasai longbomlo lasinon iprang ke bangji MLA abangpu kilikang waya hut setame rat atum anso se cherap chetudun pen pahai thulote anso se si kaching thur anat joy ke awarsai longdun thu bompo puta jaipon lapu MLA Dr. Mansing Rong pi pen setame koson pensi ke bangji MLA abangpu kilikang waya hut ke ongdung pen Kachipahai dunjima aputhak bidi sore hei hui chethan pon. Bangso amai long thongke polling station aphan setame radio ECC tame MP asang hopen ron pon. Laso aphi APHLC lapen Congress lapen ASDC asong atumpen don cricket hom ahem tun atum BJP asong along chingbe dunthu. Dongka mukampen Komol Kathar Newsfast Karbi Anglong. Nong 26 Duar Bagori constituency ke parlo Arlong Chuhu Chekso Kakojan Aradatum kedam kebang atowar kahe nopik ajok hada kedo aradatum lapusi aningkan pathonang bangso puthak ningduk chipi pusi pherangke kahumri damahut nang chethandun lasi prabjin pen towar pen chenglok kaching thur asayamu nang klem pinangji pusi hada kedobom aradatum ningje pon Arlong Chuhu Chekso Kakojan lake dolamara pen dai thor angbonglo Dolamara daithor alomke towar penchenglok kaching thura sayamu klempi bom seta Arlong Chuhu Kakojan Chekso arada tuma phanke nonputa thangnat kaching thura sai theklong lelang pusi ningje lasi prabjin pen local MAC Richard Tokbi VDC chairman Sarkoi Rongphar lapen team Karbi Anglong ke Japon CM Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be atum kanghon kangjin sora hadak jasemet towar Kaselam PG Aphansi Hadar Rada Tumpen Tuning Ripon Tarapung Pen Joy Singh Teron Newsfast Karbi Anglong Pini Anarlo Khat-khati Police Station Angka Keton Kilang Pangching Dun Bomahut Lahore Jan Pen Dimapur Anat Kipon Bom Ahor ke Air Khat-khati Police Atum Nep Dun Long Cheglo Labangsa Ahor ke Air Cartoon Ing Koido Lapen Hitia Long Jorlote Lang Isian Ador Do Pusi Pachini Kachingnang check agaria number abangke NL02C 0519 pusi pangthek ponlong. News Desk report Newsfast Karbi Anglong. Mahamaya constituency Arlo Pinipungaji polling station along APHLC Kangdang amai kangni. Bangso amai along APHLC amai pu JI Qatar, APHLC Mahamaya amai pu Rubison Ronghang, CEC Rajesh Tiso Protima Inghipi, Sarkiri Rongpar, Angton Ingti Qatar, Kursing Timung, Rita Kramsapi, Rajen Timung, Dhaniram Timung atum chetong dun. Bangso amai along ASDC, Congress, BJP atum, don plikep araratum, songpen, CEO ponsi, APHLC along cepa ogdun. Bangso hut JI Qatar kaning cepon ki. Virwana hawarana, pulling trop, APHLC leader atum, lapen ke BJP pen, lapen Congress pen, lapen ASDC pen, nang ke join dun atum, nilitum dat pini meeting ke do ke lahelo, nitu meeting ke do ke nilitum akam ke chini lo, je itum han ke ha arhi pathalong tanang puet lo lahelo nili ningkai ta ke do ver titi.
nilitum LP school long tapor helo Karbi ke nilitum phan pu mikir okra lapen naga letera itum phanang pulo lapen hala ke textbook long sigipu laga serious alam lapen ke 2007 anikan army itum ako putu je India Karbi Anglong ke vir tangluk athema latum ke kachini neta akele thu pik sigipu lapot la sinilitum ke ilitum a kheyatum amuni datum chini ne pik kachini ne theke ilitum alidara tum si chini ne pik amasi alang litum ahok alam kai ta than thi la ahok alam ke than thi pena jok muni datum chini ne ong lo ahok alam ke than gang tum te sona bangke hala tum chini thu the chini thu det se ta ke than kang tum te ke hala tum phan thek det lo te pachu be un ede ji ku ka pheri si la pen puli vota chu be un ede lo te vota long le de ji ku ma tha si ili tum ali dar tum than ke de ti a ho alam la pen ka chini ne ama ali dar tum ta ka chini ne lo ar kom lo la ma se than ke de ti non nilitum ke la si muni da tum phan jasemet la ing longa rata tum phan kapachin ni dia phan lok si nilitum ke klem ason ka prekali yong si chini det pen bhota nang pidun det nang pidun det na la ta ka ma ve athema ke phobat ji ke tum ka du si phobat rapet ji ke di je thana ling sita la yo la ma si nilitum ke kapachin ni kang tum la si pinita nilitum dak meeting ke do ke rat aphan kapachin ni kang tum la pen kapachin ni ji aphan lok sin dun dak meeting do lo along ta meeting do lo la pen nang kapacini ware na pot ilitum BJP tum ke phere piklo la sinilitum phan ha bo muatara long ta nilitum phan nang attack dun lo la pen tipu constitution la pen la sikhidum ta method duji pela tu nipu pachini long lidet nang ipalang litum ke ka phere apot si nelitum pulo phere nang ni ko pilo ma ka phere nang ji ilitum ho tur ke Karbi tum kali ing lo sulei tum hotur kali naga rengma kuki mar garo khasi lapen ke dimasa le tum hotur kali athema la tum an ke litum sikhidul ateng ke litum chingbar chit lo homan lo tum dora pet nang yi phada ke to ilitum hotur ke ilitum abirudhe ke thur ilitum along le nang thi et ilitum dukan ke do thai hala tum nang do et ilitum phan business ta nang than pon pedet amat ilitum thai business anda che rai lap amat ilitum apoisan ke hala tum pon lap ti lapen ke ilitum sakorian da pon lap ti che rai lap lapen hala tum apai che peong bom amat election ahut anta politics anta halatum che control lap dok muka pen long kiram teron Newsfast Karbi Anglong Karbi Anglong Autonomous Council ke Parlopon Art and Cultural Department atum pini hanjang lang solong non ke bangjia ciklupen Karbi kan badim lun badim lapen kaprek Karbi atum along akenang sot kachali jipu adim Art and Cultural Principal Dilip Kathar lapen Karbi Traditional Music and Research Institute Head Instructor Thong Timung Kangbura Tokdi KCS Klembang Phu Jona Singh Terang Rat Klembang Pi Kadom Terang Piatum Pen Lang Chadidam La solong hanjang langso KCS Unit Maipu Protap Singh Rongpar Kong Chunbang Rup Singh Rong Piatung Kabor Iponsi La solong Karbi Anglong Autonomous Council CM Triram Ronghang Lapen EM Atumpen Chingki Chethan Ponsi Bangso Karbi Kan Barim Lun Barim hanjang langso longta Obi Kimiatum Charlie Dunlong Popu Kamatha Pen Kipling Apot Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang lapen EM Rup Singh Teron EM Jagat Singh Inti Atumaphan Choro Pajer La Sikyavangji Chiklupen ke hanjang langso Seva Kendra Sai Hemalongsi Karbi Kan Barim Lun Barim Charlie Long Poputa Kahumri Damahut Art and Cultural Department Principal Dilip Kathar Pen Minje Bon News Text Report Newsfast Karbi Anglong
Mahamaya Arlo Matikula Along Rong Amai Kangni Samilangso Development Block Atum Pen Rong Arat Atum Skema Puthak Chethanche Mum Amai Kangni Anparta Tamil Nadu Kerala Bangalore Malom Kachongda Dam Atum Jasemet Corona Pen Quarantine Kedo Atuma Phan An Block Pen Scheme Deng Pola Pen Hemso Ketangte Aruna Doi Scheme Pen Kaprek Scheme Hei Hui Aputhak Ta Rong Arat Atum Pen Chethanche Mum Pon Laso Hud VDC Chairman Orson Rongpi Pen Mai Charipon Bangso Amai Along Samilangso ITDP, AEA, Soron Singh Teron, BLCC, Chairman Sorot Teron, VDC Member Lawrence Rongpi, Kadom Terang Piatum, Chetongdun, Dogmo Kapen, Longkiram Teron, Newsfast Karbi Anglong. Tarapung Development Committee Atum Pen Nilip Constituency VDC Chairman Timothy Teron Arideng, Pinpuralo Pajirdam. Pinpuralo along Kejongdun Atengke Karbi Anglong Autonomous Council Lapen Block Pen Nangkepale Scheme Pen Chenglok Asonson Kaching Tua Sayamu Do Anta Phan Pukep Aparman Nang Paliit Nang Ji Pusihangdun. Ache Keramtang Aning Kan Tarapung Ahawar Scheme Do Sita Chopanglim Ong Muna Kajok Kaching Tur Angtek Teglong Lea Joksi Nilitum Tarapung Development Committee Sengsi Parjap Nang Kwaklo Puta Jongdun. Tarapung Pen Joy Singh Teron Newsfast Karbi Anglong. Lamding Road KSA Richikip Mate KSA Puloni Branch Lapen Salawar Branch Atum Pen Patir P Ponsi Ingdeng Po Annual General Meeting Amay Along Salawar Branch President Raju Ronghang Pensi Mai Charipon Lapen Alohiaman Pen Central Committee President Simeon Rongpar Secretary Thompson Rongpi AGS Atur Singh Teron Puloni KCS Secretary Jirjar Singnar Yukawa President Malin Ingtipi Lapen Penangan Kechikiding Atum Chetongdun Bangso Hud Nang Joy Nepu Lamar Jan Sitami Simeon Rongpar Arideng Ingpu Pon Pilo Lapen Lo Charlie Asong Atum Kosonsi Kaching Rumji Pu Aputak Sitami Ningje Pon Puloni Pen Arun Kro Newsfast Karbi Anglong. Langper Constituency Angkang KSA Volongkom Ajiero Tumpen Cepatir Pi Ponsi Longchap LP School Sai Hemalong Cherok Tok Amai Kedeng Pon Francis Bepen Mai Chadi Ponsi Kongchunbang Rustom Ingleng Pen Aluhi Pachini Ponsi Aluhi Aman Pen CEC Maipu Samson Teron Kongchunbang Biswajoti Teron Dun Maipu Bisnu Teron Chunbang Ajay Rongchehon Atum Chetongdun Bangso Cherok Tok Amai Along Aluhi Pen Kethanke Karbi Anglong Autonomous Council Atum Charlie Anat Kelangpon Jum Heksi Piniarni Karbi Anglong Papidun Bom Luputa Ningje Pon Lasi KSA Pen Un Anke Charlie Osomara Phan Than Pare Dunangji Puta Mai Along Chethan Ponsi Ingsam Jin Pen Pachun Pon News Desk Report Newsfast Karbi Anglong. Non malam sopan Birdang Ton Sina. Come one, come on. Langli TVS Motors opposite of Tarlangso Main Gate, Difu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS Motors. All type of scooty and bike will be available here, including all spare parts and accessories are also available here. Also, servicing facility and showroom finance are also available here. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Birdang Ton Pen Ang Chiru Itulo. Parakuwa Lems along EGM Amay Kangni Manik Rongpi Pen Mai Chari Ponsi Mayalong ARCS Senior Inspector J1000 Auditor Chetongdun Mayalong Shareholder Ningkan Surihini Recruiser Captain Ingkoy Pen Ingkoy Raisia Ningkana Parman Ko Ansi Lem Sing Turji Mate Aleke Longjia Putak Lapen Disposal Disc Fishery Rubber Haihui Pen Kaching Tur Ponjia Bidi Sorea Pan Chingwai Pon 2021 Aminkan Fan Nitum Somthomne Lasom Idia Abajet Enkono Kasi Lasong Dom Benke Isiban Tela Dukana Hem Mate Building 3-story building Lasam Kitim Kontamene Tu Da Ini Amino Da Jerai Kono Lasong Pena Pi Nitum nada isi itu business kepangceng konikan komiti ahin ken mate rak pini rak ahin ken langsung kaceton pon aten ken isi bangke non langsung disposal dis kasema kon langsung tame kacerai kondo
lapen lang itu mineral water laso factory sitame customer pon dasan tame pini amilo cedon kono lapen isi bange lason bisa pon langrok pangreng pen laso alik ke palong pon laso business tame ke pon amilo atau hunting wai Dok mukapen long kiram teron Newsfast Karbi Anglong. Pinia berita lang si Pajullo domain hak me kardom.